tanoh hana meu-oh ngon ureuëng laén. Ya. Dan bék tapeubuet ibadah untuk menampakkan bak ureuëng laén. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe peubuet ibadah karena hana meu-oh atau karena menampakkan kepada ureuëng laén, nyoe peubuet ibadah bersalahan dengan ikhlas. Jadi, meunyoe ka bersalahan dengan ikhlas, lawan daripada keikhlasan nyan keu ria. Geutanyoe peulaksana ibadah deungon ria. Ya, atau meunyoe geutanyoe peubuet ibadat atau karena tapeugét satu persatuan, nyan pun ibadat karena makhluk, geukira karena sesama manusia. Karena tapeukong persatuan, tapeubuet ibadah, tapeukong untuk tapeutheun persatuan, hana ibadat. Nyan pun geukheun deungon nama tidak ikhlas. Ya, nyang keujeuet setiap ibadat di sinoe beu memiliki keikhlasan. Ya. Teuma keikhlasan tersebut ka pasti ilée terletaknya untuk dua boh urusan. Yang pertama, lima fi fi'lihi minal faidah, bagi barang pada peubuetnya, barang daripada fawaid, pada faedah. Ya. Ta faedah, husnul qabuli minallahi ta'ala wa fawzus sawabi alaihi. Jroh penerimaan daripada Allah Ta'ala dan kemenangan pahala di ateuehnya ureuëng nyang beribadah. Wa illa, dan jika tiada keikhlasan, fatakunu mardud, maka ada ianya ibadat itu tertolak. Zahib sawab geukheun, hilang pahala. Ya. Jadi, watée seubut kata hilang pahala, baik hilang nyan hilang seluruh pahala atau hilang rot bahagian pahala. Nyang namun, ka pasti keikhlasan tersebut ilée nyang pertama, geutanyoe peubuet ibadah untuk mencapai faedah, mangat na hikmah kepada geutanyoe. Ya, ta hikmah, jroh penerimaan pasti untuk bak Allah geutueng ibadat nyang geutanyoe peulaksana, dan na saboh keumeunangan keupada geutanyoe untuk mencapai pahala. Balasan daripada Allah Taala nyang ka geuberikan keupada geutanyoe ureuëng peubuet ibadah. Sabab meunyoe taneuk tinjau teuntang pahala, ka pasti terdirinya daripada keikhlasan tersebut. Meunyoe hana ikhlas sama sekali hana geuteurimong. Sebagaimana yang disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam satu hadis. Ya. Innallaha subhanahu wa ta'ala yaqulu, bahwa sesungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berkata, ianya Allah. Geuneukheun lé Allah, "Ana aghnal aghniya anis syirki, man amila amalan fa asyraka fihi ghairi fa nasibi lahu. Fa inni la aqbalu illa ma kana li khalisan." Ya. Kheun Allah Taala, "Lôn terkaya, lôn hana membutuhkan," kheun Allah, "daripada nyang mempeusyarekat diri lôn," kheun Allah. Jadi, setiap soe mantong nyang beuramal satu amalan, sedangkan dalam amalan tersebut na terletaknya pemusyarakah selain daripada lôn, maka nasibilah, hak daripada Allah Taala, hak terhadap diri geutanyoe nyang keu keupada nyang tapemusyarakah. Karena Allah han geuteurimong di ateueh peue mantong nyang tapeubuet keucuali beuna keikhlasan keupada Allah Taala. Ya. Nyan keuh bak beudasar na hadis kudusi nyoe, sehingga inan menunjuki kepada keikhlasan adalah saboh persyaratan untuk menghasilkan pahala ibadat nyang geutanyoe peubuet kepada Allah. Cuman nyang le meunyoe taneuk tinjau teuntang musyarakah ibadah deungon, pada ke musyarakah Allah Taala, meunyoe di ateueh seucara zahir cit hana bah. Teuma memungkinkan kadang terjadi musyarakahnya Allah Taala di dalam geutanyoe ibadah dengan secara syarik khafi. Syarik-syarik nyang tersembunyi, nyang hana nampak. Geutanyoe musyarakah Allah bahkan hana bertujuan, hana mengingat suatu apapun sehingga ka terjadi musyarakah. Ya, lagée umpama geuseubut padakeun lé Imam Ghazali teuntang masalah geutanyoe membaca "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in". Ya, di dalam membaca Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", tabaca dengan lisan, sedangkan dalam hati geutanyoe mengingat kepada selain Allah. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in" dalam meuduek bacaan. Sedangkan di dalam hati teuh mengingat kepada selain. Atau nyang tanyoe umum manusia nyang le teuingat di ateueh keujadian keugiatan droe. Peue geutanyoe keugiatan nyang biasa si le teuingat teukeunan sagatôt lam ibadah nyang biasa. Ya. Maka meunyoe "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", sedangkan letakkan pengaku diri geutanyoe kepada Allah lah nyang geutanyoe seumbah, Allah lah nyang teumpat geutanyoe mita peutolongan, sedangkan di dalam hati geutanyoe mengingat kepada selain, kira syarik khafi. Walau ata nyan hana geukira geutanyoe ureuëng musyarakah Allah nyang ka jikheun deungon kata syarik khafi. Nyan teunama deungon nama, apa dah kheun, musyarakah pula. Ya, memang meunyoe taneuk letak di ateueh nama pemusyarikat Allah tika hana. Ya. Pane tamusyarakah Allah? Meunyoe tamusyarakah Allah, jeuet keu syirik geutanyoe. Di luar daripada agama. Ya. Ya. Nyoe nyang bermasalah, meunyoe taneuk tinjau rot nama letakkan syirik-syirik khafi bisa terjadi. Tapi meunyoe dengan secara zahir tapusyirik, tapeusyarakah Allah Taala tika. Nah, meunyoe khafi mungkin. Jadi yang bermasalah, karena di setiap hamba Allah yang beribadah kepada Allah Taala di sepanjang masa kehidupan dunia, maka banmandum hamba tersebut nyoe geutuntut sawab. Watée uroe kiamat, geulakée balasan amal ibadah watée uroe kiamat kepada Allah Taala. Sedangkan bila geutanyoe tapeubuet ibadah nyang ka hana neutueng lé Allah teuntang peue mantong ibadat nyang tapeubuet, teuntée pahala hana. Nyang menyakitkan, óh watée hari tuntutan pahala singoh uroe kiamat ka hana rôh geutanyoe di dalam menerima balasan tersebut. Ya, sabab na uroe nyoe, uroe singoh uroe kiamat, uroe untuk tateurimong amal ibadat. Mana tateurimong balasan amal ibadah geutanyoe nyang ka Allah berikan kepada ureuëng nyang beribadah. Teuma meunyoe ibadah nyang hana menghasilkan pahala, sungguh singoh watée uroe kiamat, i gob jiteurimong balasan bak Allah, geutanyoe ka hana. Ya, meunan. Ha? Sabab Allah Taala Jineusebut dalam hadis qudusi, "Ana khairul qasim." Lôn nyoe kheun Allah nyang seugét-gét membagi. Nah, Allah seugét-gét nyang membagi di ateueh amal nyang ka lheueh geutanyoe keureujakan. Meunurot nyang geutanyoe peubuet, maka dumnan balasan nyang geuberikan lé Allah Taala. Cuman bila geutanyoe na teuletak musyarakah diri Allah dengan selain di dalam ibadah, maka singoh óh watée uroe kiamat, Allah Taala pun geuyue cok ibadah, amal ibadah ataupun pahala ibadah geutanyoe bak ureuëng nyang tamusyarakah. Nyoe teumasok di ateueh leutakan geutanyoe peubuet ibadat bak kata nama hana ikhlas nyan. Di saat geutanyoe tapeubuet kon kareuna Allah. Ya, lagée contoh umpama, tapeugah satu persatuan ibadat. Ya, geutanyoe tapeubuet ibadat kon kareuna Allah, memang kareuna satu persatuan. Nyan óh watée tajak tuntut, idza iltamasa sawab amali, tajak tuntut pahala amal nyang ka tapeubuet, geuyue cok singoh lé Allah Taala bak keulompok nyang geutanyoe harapkan. Geutanyoe tapeubuet kareuna keulompok, maka bak keulompok lah nyang lakée pahala singoh uroe kiamat, kon bak Allah, kareuna peubuet ibadat nyan kon keupada lôn, kheun Allah. Nyoe inoe masalah. Kiban? Lagée jamaah keurueng tadi na. Meunyoe keu jamaah hanjeuet tapeupasti, sabab nyoe teuletaknya keikhlasan bak até maséng-maséng. Ya, teuletak bak até maséng-maséng. Hanjeuet tapeusalah di ateueh nama keulompok. Keulompok apa saja. Ya. Di keulompok nyang hana salah, keulompok nyang meutuwah, gét that-that menyeru kepada kebaikan. Nyoe nyang bermasalah bak até geutanyoe óh watée tatamong dalam keulompok untuk taberibadah. Walau geutanyoe teuletak dalam keulompok, tapi óh watée tapeubuet ibadah lé geutanyoe kon kareuna keulompok. Ikhlas lillahi ta'ala, walau di ateueh nama na lam keulompok. Jadi, nyang keujeuet, meunyoe di ateueh nama keulompok, hanjeuet tapeusalah. Keusalah keulompok nyoe nyang teuletak keusalahan bak até maséng-maséng. Nyoe meunurot bak geutanyoe peubuet. Meunyoe geutanyoe tapeubuet tulus ikhlas kepada Allah Taala, walau melalui bentuk satu keulompok, tapi tetap nama lillahi ta'ala. Meunyoe geutanyoe tapeubuet berkelompok, tapi karena kelompok nyoe nyang bermasalah. Ha, nyang keujeuet meunyoe taneuk tinjau, kiban keuadaan meunyoe geutanyoe tapeubuet lagée jamaah Seurumu tadi, hana salah. Leubeh mantap meunyeru bak teumpat keubaikan, beusatu bak teumpat keubaikan. Ya, cuma nyang bermasalah sagai, óh watée geutanyoe peubuet bék sampai karena na persatuan nyang tapeubuet nyan. Buet karena Allah Taala nyang tapeubuet, walau keudeh di ateueh nama persatuan. Ya, nyoe saban lagée geutanyoe beuet meunoe. Beuet tajak peutakheun dalam leutakan majlis. Meunyoe geutanyoe tajak karena hana meu'oh ureuëng laén ka ijak, atawa tajak karena ka meu-eu ureuëng laén jak, nyoe hana meuteumeung pahala daripada Allah Taala. Tapi bila geutanyoe tajak karena ka ramé ureuëng jak, tajak, tapi di saat geutanyoe tajak nyan karena Allah. Karena peurintah Allah nyang patutnya. Inan lah nyang peutakheun teuletaknya keikhlasan. Nyang keujeuet meunyoe taneuk tinjau keu nama keulompok, hana keusalahan. Nyang keusalahan ureuëng nyang na lam keulompok meunyoe hana ikhlas. Inan saja. Ya. Ata leuem peue beuna ikhlas. Beuikhlas. Geutanyoe beuet ikhlas, barô geubri pahala lé Allah. Ureuëng soe beuet ikhlas geubri pahala lé Allah. Nyang mendirikan beuet ikhlas geuberikan pahala lé Allah. Ya, sabab nyan ibadat. Ya, ureuëng soe beuet hana ikhlas, singoh uroe kiamat, di saat geujak tuntut balasan teuntang pahala beuet, nyoe pun hana meuteumeung daripada Allah. Meunyoe roh geutanyoe beuet karena peutakheun, karena manusia, karena ka geuyue, ya, meunan, eh? Ya, atau karena peue laén, maka amalan tersebut hana geuteurimong lé Allah. Ha, watée tajak cok pahala singoh hana meuteumeung bak Allah Taala. Ya, meunan, eh? Jadi kheun geucok lé Allah Taala, ho nyang ka tapeusyarikat lé geutanyoe, maka keunanlah lakée gata ka teuleupah deungon diri lôn. Fa inni la aqbalu illa ma kana li khalisan. Maka bahwa sesungguhnya lôn kheun Allah hana lôn teurimong keucuali ma kana li, barang nyang tapeubuet keupada diri lôn peunoh deungon keikhlasan, nyan sagai nyang na balasan bak Allah Taala. Laén hana meuteumé. Ya. Teuma di saat geutanyoe ka teuletak ria, Atawa min khatari riya fadhihani wa musibatani. Nyan ancaman. Bagian daripada kekhawatiran riya, maka terdapat dua aib dan dua musibah. Na dua boh aib terhadap diri geutanyoe nyang tapeubuet ibadah dengan secara riya. Ya, dan na terdapat dua musibah. Amma fadhihatani, adapun dua aib, maka salah satu keduanya aib yang disembunyikan. Dianya aib laumu ala ra'sil malaikah. Ya. Membuka di ateueh hadapan malaikat. Rahasia nyang tasöm lé geutanyoe. Jadi, riya beudahkeun ibadat nyang tapeubuet kon kareuna Allah nyang hana soe teupeue. Nyang na soe teupeue cit diri droe teuh deungon Allah Taala, droe teuh tateupeue tabuet kon kareuna Allah, dan Allah Taala geuteupeue tabuet ibadat lé geutanyoe kon kareuna Allah. Maka nyang ka pasti, ata nyan rahasia tersebut geubuka lé Allah Taala di hadapan malaikat. Watée malaikat geucatat amal ibadah geutanyoe, geubri amal ibadah geutanyoe, geubuka rahasia nyan lé Allah nyang bahwa hana geuteurimong amal ibadah tersebut daripada hamba. Berdasarkan satu hadis, "Innal malaikata tas'udu bi amali abdi mubtahid." Maka bahwa sesungguh malaikat nyang neupeuék dengan amal hamba dalam keadaan ceria, seunang that-that bak malaikat di saat geupeuék amalan hamba Allah kepada Allah Taala. Ya. Fayaqulullahu Ta'ala, maka berkata oleh Allah Ta'ala, "Rudduhu ila sijjin, fa innahu lam yaridni bihi." Kembali olehmu, wahai mereka itu, akannya amal kepada sijjin. Maka bahwa sesungguhnya amal la yaridni, yang tidak menghendaki akan daku, ya, dengannya amal. Ya. Jadi maka teraiblah demikian, terbuka aiblah demikian amal dan hamba indal malaikati, di sisi malaikat. Óh watée Allah Taala geuyue peutreun amal ibadah, di saát malaikat geupeuék dan amal ibadah tersebut, inilah terbuka satu rahasia yang bahwa hamba tersebut dipeubuet ibadat kon kareuna Allah Taala. Bak awai kon seumasa geutanyoe dalam keuhidupan dunia, ka geubuka aéb nyan lé Allah Taala di hadapan malaikat. Nyan bak geutanyoe ureuëng nyang peubuet ibadat riya. Jadi, meunyoe geutanyoe ureuëng riya di dalam beuribadah, di saát geucok catatan amalan geupeuék lé malaikat, Lauh Mahfuz. Memang dalam masa geupeuék malaikat seunang. Seunang kareuna dalam keuadaan amal ibadah hamba nyang geupeuék lé malaikat. Tapi di saát geuseutôb, han geubri peuék lé Allah amalan tersebut kareuna nyang dipeubuet nyan kon keupada Allah, akan teutapi keupada seulainnya, geuyue peutreun lé Allah keupada sijjin nyan. Na sijjin nyan, na nyang mentafsirkan makna sijjin terletak keupada seubawah-bawah bumoe. Ya. Seubawah-bawah bumoe. Sijjin nyan terletak, biasa geuletakkan cit teumpat leutakan roh-roh kafir. Ata roh kafé di saát lheueh geupeuék keudeh, geuyue peutreun keumbali lé Allah Taala keudeh seubawah-bawah bumoe. Maka ada amal nyang tapeubuet lé geutanyoe berupa dengan tanpa keikhlasan ataupun riya, maka geuyue peutreun lé Allah Taala keudeh seubawah-bawah bumoe. Jadi nyang hana geuteurimong lé Allah sama sekali tentang amal ibadah tersebut. Ya, nyang keujeuet geupeugah lé dalam satu riwayat, cit geuyue rom, geuyue campakkan amal ibadah nyang ka geucatat lé malaikat di saat geupeuék lé malaikat, tron peurintah daripada Allah Taala geuyue campakkan keupada wajah ureuëng nyang peubuet ibadah. Karena nyang geupeubuet nyan kon karena Allah, bék peuék keupada Allah Taala. Nyang keujeuet lé geutanyoe beuhati-hati dalam beribadah, bék sampai hana teudapat keikhlasan di dalam mengerjakan, takot-takot geupulang amal ibadah nyang ka tapeubuet. Nyang taharab lé geutanyoe meuteumeung saboh pada kheun balasan Allah Taala nyang sangat mamèh deungon uroe kiamat. Akan teutapi, lam masa donya kan ka geupeurintah bak malaikat geuyue rom keumbali lé Allah Taala. Ya. Hal nyan nyang keudua, terletaknya aib dengan secara alaniyah terang-terangan. Teuma terletak terang-terangan watèe uroe kiamat. Pat di saat geubuka amal ibadah geutanyoe di hadapan makhluk. Ya, geutanyoe watèe geuhisab deungon uroe kiamat. Amal ibadah nyang tanyoe peubuet deungon seucara riya, geubuka lé Allah Taala keusalahan geutanyoe ibadah di hadapan makhluk. Lam majlis ramé inan geupeugah keusalahan geutanyoe lé Allah Taala singoh óh watèe uroe kiamat. Jadi nampak meusoe, soe keujadian-keujadian nyang teuletaknya peubuet ibadah kon kareuna Allah Taala singoh peusoe dalam kawan ramé. Ya, nyang keujeuet, meunyoe dinoe di donya dalam taibadat tasom, akan teutapi singoh watèe uroe kiamat lé Allah Taala neubuka ata nyan. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe adak tabuet ibadat hana soe teupeu ikhlas ngon hana. Ya. Pajan barô geuteupeue lé umu manusia watèe Allah Taala ka geubuka singoh uroe kiamat. Ya, uroe kiamat mandum kareuna di hadapan makhluk singoh geubuka amal ibadah mandum geutanyoe banmandum. Ya, di saat teujadinya peurintah Allah Taala untuk geuyue jak cok amal nyang tapeubuet lé geutanyoe. Sabab na trok suruan singoh uroe kiamat keupada makhluk, pada kheun untuk jak cok amal ibadah. Ya, pada kheun, "Ayyuhalladzina kanu ya'budunan nas." Ya. Geuhôi lé Allah Taala, geuseuru watèe uroe kiamat dan geudeungoe ubena makhluk, "Wahai ureueng-ureueng nyang peubuet ibadat kareuna manusia, beudôh jak cok amalan keupada manusia." Jadi beudôh lah nyang kon peubuet amal ibadah keupada Allah untuk jak cok amal balasan. Balasan jika hana, pat tacok bak manusia. Manusia hana mampu memberi balasan keupada selain. Meukeudroe teuh rab hana tateupat cok, bèk lé taneuk bi keupada ureueng laén. Ya. Cuman kareuna geukheun meunan lé Allah, ya, teutap payah beudôh. "Qumu qudu ujurakum mimman amaltum lahu fa inni la aqbalu amalan khalatahu syai'," kheun Allah. Dalam satu seruan, "Beudôh lé gata dan cok lé gata balasan-balasan nyang teuhadab keu soe nyang ka tapeubuet amalan. Maka lôn hana lôn teurimong amalan nyang meujampu deungon seulaén," kheun Allah. Ya, meunan. Nyan saboh bahasa-bahasa nyang geudeuet teungoh geutanyoe di hadapan teumpat ramé manusia nyang sangat memalukan deungon makhluk-makhluk nyang laén teungoh. Ya. Bahkan diriwayat orang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal mar'i yunad yaumal qiyamah bi arba'ati asma." Bahwa sesungguhnya seseorang yang diserukan pada hari kiamat dengan empat nama. Nyoe ureueng nyang teuletak ibadat tapeubuet, tapi kon kareuna Allah, na peuet boh nan nyang geuseuru singoh uroe kiamat lé Allah. Na nyang peurtama, "Ya kafir." Wahai kafir, Ya fajir, nyang keudua. Mana fajir, ya? Wahai ureuëng nyang meudosa. Nyan ya ghadir. Maya keu tanyoe makna ghadir nyan, pengkhianat keu atau ureuëng nyang hana teupat, hana padakan, hana teupat janji, pengkhianat lah bah. Nyan ya khasir keu saboh. Ya, peuet boh bahasa. Ya khasir. Ha? Ya, jadi lam hadis, makna khasir, wahai ureuëng nyang rugoe. Lam satu hadis, peuet boh seuruan nyang geuseuru singoh nama bak ureuëng nyang peubuet ibadat kon kareuna Allah, na nyang geuseuru ya kafir, na geuseuru ya fajir, na nyang geuseuru ya ghadir, na nyang geuseuru ya khasir. Ya. Dhalla sa'yuka wa batala ujuraka. Ya. Lenyaplah ibadat engkau dan batallah balasan engkau. Ya. Hai karena geutanyoe peubuet ibadat kepada manusia kon karena Allah, maka cocok watée neuseubut lé Allah lenyap ibadat geutanyoe, bateue pahala balasan-balasan, karena hana makhluk nyang mampu memberikan kepada geutanyoe. Ya, eh? Nyoe keunoe masalah, watée geuseubut nama tersebut, eh? Nama ya kafir, ya fajir, ya ghadir, ya khasir, nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka gadôh ibadat dan ka gadôh pahala-pahala ibadat. Pajan timbul ata nyan? Yauma iltamisil ajra mimman kunta ta'mal, padahai ta'malula. Ya. Pajan terjadi pada suatu hari, watée perintah lé Allah, tuntut olehmu akan pahala daripada siman yang adalah engkau itu engkau amal baginya. Ya. Lakée pahala, lakée balasan nyang ka tapeubuet terhadap ureuëng nyan. Ya mukhadi', kheun Allah bak ujong, wahai peunipu. Geutanyoe peubuet keupada, peue nampak geutanyoe peubuet ibadah keupada Allah, akan teutapi até geutanyoe kon tapeubuet ibadah keupada Allah kareuna meusangkot deungon ureuëng laén, maka neukheun, ya mukhadi', wahai peunipu. Geutanyoe ureuëng tipu nyang seubeunarnya kon tatipu Allah, nyang tatipu droe keudroe. Allah Taala peue tapeungeut lé geutanyoe. Tanyoe karoh lam golongan ureuëng nyang peungeut droe keudroe sagai. Ya, kareuna ibadat nyang tapeubuet beuntuk amal ibadah nyang Allah peurintah, tapi dalam peulaksanaan kon kareuna peurintah Allah. Nyang keunan sagai jeuet keu rugoe geutanyoe, jeuet keu salah geutanyoe, ya, jeuet keu sulet geutanyoe deungon peudakon Allah Taala singoh uroe kiamat. Ya. Jadi, le seuruan-seuruan nyan, le dalil hadis-hadis nyang disebutkan teuntang masalah setiap geutanyoe nyang tapeubuet ibadah kon beuntuk ikhlas kareuna Allah, beuntuk kareuna beusangkutan deungon diri makhluk, maka pahala geuyue lakée lé Allah bak makhluk. Ya, teumasok nyang keu lagée hadis nyang seubut Rasulullah di sinoe, "Dhalla sa'yuka wa batala ujuraka fala khalaqa laka, al yauma iltamis ajra mimman kunta ta'malu lahu ya mukhadi'." Nyan teumasok hadis nyang menunjuki keupada geupeurintahkan jak cok balasan teuhadap keusoe nyang taibadat lé geutanyoe. Ya, nyang keujeuet ibadat bék eu-eu, ibadat bék kareuna hana meu'oh, ibadat geutanyoe bék peudakon meungingat keupada ureuëng laén, beutapeubuet kareuna Allah. Nah, tapi keubanyakan bak geutanyoe nyan, walau keudeh lam até hana tateupeue, bak lisan kadang-kadang na bahasa nyang keu hana meu'oh. Ya. Trok bak jak kunjong ureuëng sakét, kadang-kadang bak geutanyoe nyan ibadat. Tapi na bahasa, bék hana meu'oh. Ya. Tajak bak acara walimah, bak pesta, meunan cit hana meu'oh sang hana tajak. Ya. Jadi bahasa hana meu'oh nyan teumasok menunjuki keupada tidak ikhlas dalam melaksanakan. Sabab nyang kana bahasa, setiap kana bahasa, kana nyang menunjuki keupada tidak ridha. Kon imtisal nyang tapeubuet, akan teutapi karena manusia. Bak tapike hana meu'oh ngon gobnyan. Gobnyan ureuëng nyang jroh keu geutanyoe, hana tajak bak gobnyan, hana meu'oh. Nyan hana balasan bak Allah. Ya, le bahasa-bahasa nyang tadeungoe teuntang neuduek ibadat-ibadat nyang hana jeuet. Ya, padahai dasar ibadat, tapi hana jeuet keubuet keu ibadat di saat geutanyoe kon ikhlas. Alnyan wa ammal musibat. Adapun dua nyang musibah, maka salah satu keduanya, fautul jannati. Sabab bunoe geutanyoe peubuet ibadah nyang hana teuletak ri, nyang kon tulus ikhlas karena Allah, tapeubuet karena ria, na teuletak jeuet keu nama musibah keupada geutanyoe beubentuk aib, geubuka rahasia lé Allah deungon seucara sir di hadapan malaikat, deungon seucara teubuka di hadapan umum singoh uroe kiamat. Dan na teuletak dua boh musibah keupada geutanyoe. Nyang peurtama, fautul jannah, luput syurga. Han geubi tamong lam syurga lé Allah Taala singoh bila geutanyoe tapeubuet ibadat keu meu-eu. Ya. Jadi, wadzalika, dan demikian barang yang diriwayat orang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal jannata takallamat," bahwa sesungguhnya syurga, yang berkalam ianya syurga, dan berkata ianya syurga, "Ana haramun ala kulli bakhil wal marah," bahwa sesungguhnya aku itu haram di atas tiap-tiap yang kikir dan di atas yang ria.